Vale, el tema de Estados Unidos y... No, esto no. El tema de Israel. O sea... En su defensa contra las acusaciones de genocidio, el equipo de defensa israelí dijo este viernes ante la Corte Internacional de Justicia que el caso contra Israel no tiene fundamento. De hecho, calificaron las audiencias como una amenaza para el propio concepto de genocidio. Convertir en arma el término genocidio contra Israel en el contexto actual hace más que contar al tribunal una historia groseramente distorsionada. Y hace más que vaciar la palabra de su fuerza única y significado especial. Subvierte el objeto y la finalidad de la propia convención, con ramificaciones para todos los estados que pretendan defenderse y quienes demuestran un desprecio total por la vida y por la ley. Si se ha producido algún genocidio en la región en los últimos meses, el asesor israelí afirmó que fue a manos de Hamás el 7 de octubre. Además, Becker entró en... Qué poca vergüenza, tío. Qué poca vergüenza, tío. ¡Qué poca vergüenza! Bro. O sea, genocidio es cuando matas a 1100 personas y el 80% son militares. ¿Qué? En detalles gráficos sobre las atrocidades cometidas por Hamás, centrándose en la violencia sexual contra las mujeres. Acusó a Sudáfrica de distorsionar y manipular deliberadamente los hechos del conflicto en un esfuerzo por deslegitimar el derecho de Israel a existir, pero Sudáfrica se mantiene firme con sus argumentos iniciales. Bajo la Convención del Genocidio, nada justifica actos genocidas actualmente llevados a cabo por Israel. La autodefensa no es la respuesta al genocidio. El equipo jurídico israelí afirmó que, aunque hubiera infracciones de la ley en Gaza, no deberían ser competencia de los tribunales internacionales. La CIG podría tardar años en examinar las acusaciones de genocidio contra Israel. Sin embargo, se espera que el tribunal se pronuncie a finales de este mes sobre medidas provisionales, incluido un alto el fuego. Este fallo sería jurídicamente vinculante según el derecho internacional, pero el tribunal no tiene forma de hacerlo cumplir. A ver, el problema es decir, si a finales de este mes hay alto el fuego, la primera cosa que le va a pasar a Israel es que si Europa no lo acata, entremos en una crisis diplomática internacional. Pero brutal, además. Porque, claro, cualquier país que quiera puede acatarse a la resolución provisional para empezar acusaciones contra otros países. Es decir, si no se cumple esto, de facto nuestro sistema judicial internacional estaría fallando. Pero no como otros casos tipo guerra de Irak, que ya falló, o otros genocidios, que también falló. Este sería el más exagerado porque sería partícipe literal quienes crearon el propio derecho internacional. Con lo cual sería ya el último paso de eso, de la destrucción del concepto inicial de derecho internacional aplicado a lo que son las entidades situadas en Europa. ¿No sacan el 80% de militares de la lista oficial de muertos? 70-80% eran militares. España está apoyando a Sudáfrica, no activamente. O sea, no ha dicho que apoya a Sudáfrica en la moción. Tampoco ha hecho como Alemania. Alemania ha estado en contra de la resolución. O sea, España no ha dicho nada. Pero vamos, que España debería apoyar a Sudáfrica, evidentemente. O sea, si es por la población de España, estaremos apoyando a Sudáfrica. Si condena a Israel a ese tribunal, ¿le pondrán sanciones internacionales? Depende de lo que decía el tribunal. O sea, no es tan fácil. Oficialmente los muertos militares fueron los 400. No sé dónde has visto esa fuente de los militares. Pero en principio la fuente de los militares está en torno a 700-900. En total de muertos de todo este tiempo. Hola, Nuk, ¿sabéis que Felipe está vivo? Sí, está en mi casa ahora mismo, está tomándose un té. Si condenáis a Israel, usa tira de veto y aquí no ha pasado nada. No funciona así. O sea, eso es en la resolución de la ONU, Popular no sí en que tiene que la, tener no en la credibilidad para provisional. hablar de corrupción. Que eso no puede meter Porque es mano nuestra el Consejo seña de Seguridad. identidad. Que yo sepa. 18 meses tú que vas to gore redacté un poco, ¿no? Tengo a Epstein en el sótano, socorro.
Y España de por sí no puede bloquear la salida del Mediterráneo. ¿Tú quieres que no bombardee Estados Unidos? Mira, el colar es secuestrado con atención. No veo. Israel Defense. The collage has multiple duplicates. ¿Cómo que tiene dupli? Ah, es verdad. ¿Qué? Hostia, ¿el collage de las víctimas tiene duplicados? O sea, aquí hay uno y aquí hay otro que es el mismo. Hostia, esto es como el juego, ¿eh? El de buscando... Mira, aquí hay otro que es igual. 1 y 2. Esto es como las cartas, que las flipeas y son lo mismo. Esto, aquí hay otro, aquí hay otro. Y aquí hay otro, ¿eh? Es verdad. Y aquí hay otro. Es verdad, hay muchas duplicidades. Joder, vaya putos cutres, coño. Israel, da una pena, tío. O sea, es que ser pro-israelí es tan difícil. O sea, tienes que ser tan imbécil para ser pro-israelí hoy día. O sea, literalmente, son unos cutres. Sus argumentos son una mierda. O sea, tienen argumentos de genocidas. Plan, les ha acusado Sudáfrica y ha dicho que Sudáfrica no les puedes acusar de nada porque tiene una historia de sufrimiento y apartheid. Y es como, ya, la cosa es que la han solucionado. O sea, ¿seréis putos nazis de mierda? O sea, es que es terrible, tío. Por israelí o prosionista, las dos cosas. Es que es increíble, tío. ¿Queréis que veamos la alegación? O sea, son 3 horas. A ver, podemos ver un resumen. Aunque en general... ¿Qué es esto? ¿Lo ven cómo va? Mira, lo hemos hablado antes durante un rato. Miembros de ultraderecha alemana debaten un plan para deportar a 2 millones de personas. Una investigación desvela la reunión en secreta entre políticos del partido ultraderechista F de empresarios y neonazis. Pof. Snyder Cut de la alegación. A ver. Eh... Claro, es que no sé dónde encontrar un resumen al uso. O sea, aparte de... Israel y todo su equipo jurídico, toda su representación legal, puertas. O sea, es que no sé dónde encontrar un resumen bueno. Joe Biden 2020. Sí, bueno, hay varias... ¿Has visto lo del currículum ciego en España? No. No lo he visto. Como presidente, utilizaré el poder militar de manera responsable y como último recurso. No volveremos a tener guerras eternas en Medio Oriente. No, y después hay otro peor que dice... dice... El gobierno de Estados Unidos es quien... O sea, el Congreso tiene que ser quien apruebe los ataques sobre otros sitios, ¿no? Hablando de intervenciones anteriores. Y justamente hace esta sin aprobación del Congreso. Y se la ha puesto el Congreso patas arriba. Es increíble, tío. Está bueno. Es el último recurso, claro. Ya no quedan más recursos. No podían esperar ni... De conflicto Israel-Palestina. No, de conflicto Israel-Palestina no. De la defensa de... O sea, lo que quiero es un resumen de la defensa de Israel en la Corte Penal Internacional. ¿Cuándo termina el juicio? A ver, lo que se ha hecho es presentar la parte oral para el público.
RTV no ha cubierto lo del juicio, ¿en serio? Ni una noticia. Bro, ¿dónde está? O sea, ¿no han hablado en las noticias? En YouTube, pero no lo han hecho, no lo veo. Mete el resumen que ha hecho Cristóbal. Me cago en tu puta madre. La BBC solo cubrió la defensa de Israel. Vale, a ver. Lawyers for the South African government have outlined their case to the UN's top court, alleging that Israel's military offensive in Gaza amounts to genocide. They told the International Court of Justice at The Hague. Esto no es un resumen. Hostia, qué difícil es encontrar periodistas que hagan bien su puto trabajo, coño. O sea, la Virgen. Pues lo vemos, yo qué sé. De la vez me fío menos. A ver, pues sí, al menos. Primer vehículo autónomo combatiendo en guerra de Ucrania. Ahora lo miro. Hazlo tú, no, ya veo que... ¿Qué es esto? Vehículo autónomo. What? Primer vídeo, el uso de un dron de combate ucraniano terrestre contra posiciones enemigas. En las imágenes se ve un robot Ironclad equipado con una cámara termográfica y una torreta de combate Shabley M2. ¿Pero qué cojones? Esto se sirve, son 30 minutos. Ah, mira. Yo creo que sí. Madam President, distinguished members of the court, it is an honor to appear before you again on behalf of the State of Israel. The State of Israel is singularly aware of why the Genocide Convention, which has been invoked in these proceedings, was adopted. Seared in our collective memory is the systematic murder of 6 million Jews as part of a premeditated and heinous program. Voy a poner los subtítulos en inglés, ¿vale? English. For their total annihilation. Given the Jewish people's history and its foundational texts. Claro, pero esto están en inglés. Claro, es un poco tontería, esperad. O sea, os lo pongo con subtítulos en español y así no... Para los que no sepáis. Lo que voy a hacer esto es hacerlos más grandes. Tamaño de la fuente, 200. It is not surprising that Israel was among the first states to ratify the Genocide Convention without reservation and to incorporate its provisions in its domestic legislation. For some, the promise of never again for all peoples is a slogan. For Israel, it is the highest moral obligation. Raphael Lemkin, a Polish Jew who witnessed the unspeakable horrors of the Holocaust, is credited with coining the term genocide. He helped the world recognize that the existing legal lexicon was simply inadequate to capture the devastating evil that the Nazi Holocaust unleashed. The applicant has now sought to invoke this term in the context of Israel's conduct in a war it did not start and did not want. A war in which Israel is defending itself against Hamas. O sea, es que toda esta narrativa está tan viciada, tío. Es tan complicado mantener esta narrativa cuando piensas 5 minutos. O sea, ¿en qué momento puedes decir que todo esto empezó por Hamas en el punto en el que un ataque terrorista no justifica una agresión de este tipo? En plan... Es que... O sea, me parece tan difícil que una... O sea, que digas, sí, tiene sentido. En plan, tiene sentido que te hagan un ataque terrorista y tú destruyas un país entero. O sea, que 1000 muertos justifiquen 20.000. Es como, ¿qué? O
sea, y más cuando evidentemente ha habido una opresión sistemática al lugar del que tú tienes el control de la entrada y la salida, de los permisos de trabajo, del agua, de la comida, es como... Y cuando además, de facto, no puedes empezar una guerra contra Gaza porque es un territorio ocupado que tiene que ser protegido por Israel. Jihad and other terrorist organizations whose brutality knows no bounds. The civilian suffering in this war, like in all wars, is tragic. It is heartbreaking. Es que qué hijos de puta, es que cómo se aprovechan, ¿eh? Como en todas las guerras. No, bro, en todas las guerras no. O sea, no ha habido una guerra en los últimos... O sea, hay una guerra en Ucrania y no han muerto tantos civiles en tan poco tiempo. O sea, es imposible justificar esto. Se están haciendo ataques aleatorios en posiciones de civiles sin necesidad, porque es que en la realidad, Gaza, más que por el 7 de octubre, no puede ser una amenaza para la existencia de Israel. De verdad, en plan, mañana no tienen tanques, o sea, no tienen la capacidad de, por ejemplo, anexarse territorio israelí. Es que no sé. The harsh realities of the current hostilities are made especially agonizing for civilians, given Hamas's reprehensible strategy of seeking to maximize civilian harm to both Israelis and Palestinians, even as Israel seeks to minimize it. But as this court has already made clear, the Genocide Convention was not designed to address the brutal impact of intensive hostilities on the civilian population, even when the use of force raises, quote, very serious issues of international law and involves enormous suffering and continuing loss of life, end quote. Busca minimizarlo, sí, claro. O sea, la defensa empieza por como justificar que no es un genocidio, sino que es la guerra. O sea, esa es su defensa. Su defensa es... No, no es un genocidio. En la guerra la gente se muere. The convention was set apart to address a malevolent crime of the most exceptional severity. We live at a time when words are cheap. In an age of social media and identity politics, the temptation to reach for the most outrageous term, to vilify... Bro, literal... ¡Qué cínicos! O sea, dice, en la época en la que las palabras son baratas, las redes sociales... Y dices, hermano, desde el principio habéis dicho jamás, igual ISIS, os habéis puesto a hacer campañas en redes sociales, pero seréis cínicos de mierda, tío, es que qué asco, tío. And demonize has become for many irresistible. But if there is a place where words should still matter, where truth should still matter, it is surely a court of law. The applicant has regrettably put before the court a profoundly distorted factual and legal picture. The entirety of its case hinges on a deliberately curated, decontextualized, and manipulative description of the reality of current hostilities. South Africa purports to come to this court in the lofty position of a guardian of the interest of humanity. But in delegitimizing Israel's 75-year existence in its opening presentation yesterday, that broad commitment to humanity rang hollow. And in its sweeping counterfactual description of the Israeli-Palestinian conflict, it seemed to erase both Jewish history and any Palestinian agency or responsibility. Indeed, the delegitimization of Israel, since its very establishment in 1948 in the applicant's submissions, sounded barely distinguishable from Hamas's own rejectionist rhetoric. It is unsurprising, therefore, that in the applicant's telling, both Hamas's responsibility for the situation in Gaza and the very humanity of its Israeli victims are removed from view. Vaya huevos. The attempt to weaponize the term genocide against Israel in the present context does more than tell the court a grossly distorted story. And it does more than empty the word of its unique force and special meaning. It subverts the object and purpose of the convention itself, with ramifications for all states seeking to defend themselves against those who demonstrate total disdain for life and for the law. Madam President, members of the court, on Saturday, October 7th, a Jewish religious holiday, thousands of Hamas and other militants breached Israeli sovereign territory by sea, land and air, invading over 20 Israeli communities, bases and the site of a music festival. What preceded
under the cover of thousands of rockets fired indiscriminately into Israel, was the wholesale massacre. Ande, Luis Aguirre, por los 12. Porque es nuestra Arañito, seña de tío. identidad. No podía reventar todo sionista existente. Mutilation, rape and abduction of as many citizens as the terrorists could find before Israel's forces repelled them. Openly displaying elation, they tortured children in front of parents and parents in front of children, burned people, including infants, alive, and systematically raped and mutilated scores of women, men and children. Lo de que quemaron niños vivos, ¿hay alguna prueba al final? O sea, ¿alguno quemaron al final? O sea, porque yo vi un vídeo, pero después se verificó que era falso. Es que literalmente se lo inventan y ya, o sea, se la pela. Y después dicen, jamás. Jamás son los que ponen los datos de muertes, no sé qué. Lo de violar, yo tampoco lo he visto. O sea, lo de violar he visto el tema de después. De soldados que fueron apresadas y dijeron que fueron violadas. Some 1,200 people were butchered. O sea, me puedo fiar, la verdad. O sea, no me parecería raro que ocurrieran violaciones a militares y a civiles. That day, more than 5,500 maimed, and some 240 hostages abducted, including infants, entire families, persons with disabilities, and Holocaust survivors, some of whom have since been executed, many of whom have been tortured, sexually abused, and starved in captivity. Representatives of the hostages' families are in this courtroom today, and we acknowledge their presence and their boundless suffering. We know of the brutality of October 7th, not only from the harrowing testimonies of the survivors, the unmistakable proof of carnage and sadism left behind, and the forensic evidence taken at the scene. We know it because the assailants proudly filmed and broadcast their barbarism. The events of that day are all but ignored in the applicant's submissions, but we are compelled to share with the court some fraction of its horror. The largest calculated mass murder of Jews in a single day since the Holocaust. We do so not because these acts, however sadistic and systematic, release Israel of its obligations to uphold the law as it defends its citizens and territory. That is unquestionable. We do so because it is impossible to understand the armed conflict in Gaza without appreciating the nature of the threat that Israel is facing and the brutality and lawlessness of the armed force confronting it. In the volume of materials submitted to members of the court, access has been provided to a portion of the raw footage for separate screening. But I am obliged to put before the court today some small fragment of the scenes of unfathomable cruelty that took place in... Wait, ¿se van a poner las imágenes? Quiero chequear porque los israelíes están... O sea, del minuto 15 tengo que tener cuidado. In hundreds of locations on that horrible day. Johnny Simantov, a wheat farmer, and his wife Tamar, ¿De qué va? an activist for women's rights, lived in kibbutz Nir Oz. When the rocket fire started, they hid in the safe room with their 4-year-old son Omer and their 6-year-old twins Arbel and Shachar. During their rampage, Hamas militants set fire to their house. Johnny texted his sister Renee. O sea, tipo, si no hubierais hecho exactamente lo mismo por 4, me daría hasta pena. O sea, tipo, si no fuera porque literalmente esta historia que estás contando de una persona que quema en su casa es la historia de literalmente 10.000 putos niños. Bueno, por 4, por 10, de hecho. O sea, si no fuera porque Israel está haciendo exactamente lo mismo, pero peor, porque están matando en vida de hambre a literalmente millones de personas. Millones, es decir, millones. O sea, el 80% de la población de Gaza come una vez al día. O sea, está literalmente millones. Es que estamos hablando de que, o sea, Israel ha puesto a millones de personas a sufrir por 1.000 muertos. O sea, no sé, que si no entra en el... No sé.
They're here. They're burning us. We're suffocating. The whole family was burned alive to ashes, making DNA identification especially difficult. A survivor of the Nova Music Bueno, Festival. aparte de que el propio Israel ha matado a muchos de los secuestrados. Aproximadamente 20 de los secuestrados murieron durante los bombardeos de Israel de forma indiscriminada a lugares que ni sabían dónde estaban. Israel es un estado en un grupo terrorista. Sí, bueno, más o menos. Testified to police to witnessing a Hamas militant brutally raping a young woman, as another militant cut off her breast and toyed with it. A second militant then raped her again, shooting her in the head while still inside her. In one video recorded by a home surveillance system, a Hamas militant throws a grenade into a safe room where a father and his two sons have rushed to hide. The father is killed. The two sons are injured and bleeding as a militant pulls them into the living room. One child can be heard screaming to his brother, "Why am I alive? I can't see anything. They're going to kill us." The militant casually opens the fridge, takes out a bottle and drinks. And then there is this recording from Kibbutz Mefalsim. A mí lo de que Israel te ponga en un lado jamás terrorista, Mother, y te ponga un audio, tío, me parece tan... O sea, que una prueba sea un audio. O sea, me parece tan surrealista, tío. O sea, literalmente yo puedo pillar a un actor para que haga esto, o sea... As stated, none of these atrocities absolve Israel of its obligations under the law. But they do enable the court to appreciate three core aspects of the present proceedings. Ninguna de estas cosas exime a Israel de cumplir sus obligaciones. Pero el juzgado podrá entender... Vamos a ver. Vale, nos hemos cargado 10.000 niños. Bueno, pues que no se pongan tan cerca unos de otros. Es que claro, cae una bomba y la bomba, pues hermano, ¿qué hago? O sea... Which the applicant has obscured from view. First, that if there have been acts that may be characterized as genocidal, then they have been perpetrated against Israel. If there is a concern about the obligations of states. O sea, es que esto ya es de ser un cara dura, tío. O sea, ¿cómo vas a decir que si se ha llevado... O sea, dice, si ha habido algo genocida, ha sido contra Israel. ¿Qué? ¿Cómo se supone que matar militares y civiles solo es un acto terrorista? En plan, bro, ¿les habéis dejado sin agua? ¿Habéis bombardeado literalmente los hospitales? Es que son unos putos sinvergüenzas, tío. Son unos... Es que me cago en mi puta madre. Under the Genocide Convention, then it is in relation to their responsibilities to act against Hamas's proudly declared agenda of annihilation, which is not a secret and is not in doubt. The annihilationist language of Hamas's charter is repeated regularly by its leaders, with the goal, in the words of one member of Hamas's political bureau, of the cleansing of Palestine of the filth of the Jews. It is expressed no less chillingly in the words of senior Hamas member Razi Hamad to Lebanese television on October 24th, 2023, who refers to the October 7th attacks, what Hamas calls the Al-Aqsa flood, as follows. احنا الدولة لابد أن نزيلها لأنه بالفعل هي تعتبر كارثة أمنية وعسكرية وسياسية للأمة العربية والإسلامية يجب أن تنتهي. لذلك احنا لا نخجل من نقول ذلك بكل قوة إنه إسرائيل لازم نأدبها وحنأدبها مرة ثانية وثالثة ومش هذا حتكون طوفان الأقصى أول مرة لا حتكون ثانية وثالثة ورابعة. In the continuation of this interview, Hamad is asked, does that mean the annihilation of Israel? Yes, of course, he says. The existence of Israel is illogical. And then he says, nobody should blame us for the things we do. On October 7th, October 10th, October 1 millionth, everything we do is justified. End quote. Given that on October 7th, before any military response by Israel,
South Africa issued an official statement blaming Israel for, quote, the recent conflagration, essentially blaming Israel for the murder of its own citizens. One wonders whether the applicant agrees. Second, it is in response to the slaughter of October 7th, which Hamas openly vows to repeat, and to the ongoing attacks against it from Gaza, that Israel has the inherent right to take all legitimate measures Es verdad, tío. Deberían de matar a los 2 millones. Eso sería legítima defensa. to defend its citizens and secure the release of the hostages. This right is also not in doubt. It has been acknowledged by states across the world. Astonishingly, the court has been requested to indicate a provisional measure calling on Israel to suspend its military operations. But this amounts to an attempt to deny Israel its ability to meet its obligations to the defense of its citizens, to the hostages, and to over 100 Literalmente, no necesitabas... Es que es tan estúpido. O sea, no necesitabas matar a 20.000 personas para defender a tus ciudadanos. No lo necesitabas, literalmente en ningún momento. O sea, cada ciudadano que murió después de recuperar tus zonas y de controlar el perímetro, ya no estás defendiendo a nadie. O sea, aquí no hay literalmente ningún tipo de ciudadano en peligro. O sea, si al menos bombardeases las zonas desde las que salen los misiles, pero es que te cargas urbanizaciones enteras, hermano. O sea, es que es ilógico. 110,000 internally displaced Israelis unable to safely return to their homes. The applicant in its submissions to the court makes almost no mention of the ongoing humanitarian suffering of Israel's citizens at the hands of Hamas. Bro, los israelíes están subiendo fotos en hoteles mientras los gazatíes están literalmente muriéndose de hambre. ¡Qué sufrimiento! Literalmente los civiles israelíes no tienen nada que ver. Literalmente no están ni cerca del conflicto. O sea, las zonas cercanas a Gaza todavía viven y tienen ningún problema. Ya no se lanzan el mismo número de cohetes que antes. Ni siquiera impacta la misma cantidad. And treats the hostages still held in captivity as barely an afterthought. But is there a reason these people on your screen are unworthy of protection? Este es el vídeo, ¿no? Creo que no puedo poner este vídeo. The applicant by its Hamas is not a party to these proceedings. The applicant by its request seeks to thwart Israel's inherent right to defend itself, to let Hamas not just get away with its murder, literally, but render Israel defenseless as Hamas continues to commit it. Yesterday, ¿Lo escuchan? counsel for the applicant... Es el silencio. Literalmente nadie está diciendo... Grande All 7-0. Sinceramente, nadie está diciendo que Israel no se pueda defender. Pero no puedes cometer un genocidio, hermano. O sea, tipo, defenderte es atacar posiciones militares, atacarte es entrar en zonas concretas. No es defensa bombardear indiscriminadamente lugares que no tienes certeza, como se ha demostrado que hay civiles. ¿Cómo que no pueden? Digo, que no deberían poder. O sea, debería ser que se puede considerar genocidio. Made the astonishing claim that Israel was denied this right, and as a matter of fact should not be able to protect itself from Hamas's attacks. But allow me to draw attention to these words written by Professor Vaughan Lowe. Quote, the source of the attack, whether a state or non-state actor, is irrelevant to the existence of the right to defense. Force may be used to avert a threat because no one and no state is obliged by law passively to suffer the delivery of an attack. Israel agrees with these words, as I suspect tan would any... victimista y tan dramas porque la propia existencia de Israel surge sobre la victimización constante de un pueblo que no tiene derechos a estar ahí, básicamente. Sovereign state. If the claim of the applicant now is that in the armed conflict between Israel and Hamas, Israel must be denied the ability to defend its citizens, then the absurd upshot of South Africa's argument is this. Under the guise of the allegation against Israel of genocide, this court is asked to call for an end to operations against the ongoing attacks of an organization that pursues an actual genocidal agenda, an organization that has violated every past ceasefire and used it to rearm and plan new atrocities, an organization that declares its unequivocal resolve to advance its genocidal plans. That is an unconscionable request, and it is respectfully submitted that it cannot stand. Third, the court is informed of the events of October 7th because if there are any provisional measures that should appropriately be... O sea, es un resumen, ¿eh? O sea, el juicio fue ayer. Pero básicamente estamos viendo la defensa. O sea, no...
O sea, el juicio ha empezado ahora y es el juicio oral. Hace 2 días en directo, de hecho el stream está entero, vimos todo lo de Sudáfrica. A ver, la mayoría del stream no es nada porque se repetían mucho. O sea, realmente eran argumentos tras argumentos y ya está. Y se repetían los argumentos todo el rato. O sea, que con ver esta parte, estos 30 minutos ya estás, yo creo, para la defensa. Indicated Para la here, defensa de su they defensa. are indeed with respect to South Africa. It is a matter of public record that South Africa enjoys close relations with Hamas, despite its formal recognition as a terrorist organization by numerous states across the world. These relations have continued unabated even after the October 7th atrocities. South Africa has long hosted and celebrated its ties with Hamas figures, including a senior Hamas delegation that, incredibly, visited the country for a, quote, solidarity gathering just weeks after the massacre. In justifying instituting proceedings, South Africa makes much of its obligations under the Genocide Convention. It seems fitting, then, that it be instructed to comply with those obligations itself, to end its own language of delegitimization of Israel's existence, end its support for Hamas. Es que son hijos de puta, tío. Sabes que la política israelí es una política de hijos de la gran puta. O sea, todo el mundo que se pone contra ellos se inventan una forma de intentar hacerles ver como terroristas. Es como... Es que sabes que cuando todo el mundo... O sea, sabes que cuando tienes que acusar a todo el mundo de terrorismo, el terrorista eres tú. O sea, cuando todo el mundo que intenta decirte, oye, te estás pasando, le dices, no, tú sí que te estás pasando, porque es como literalmente una rabieta, tío. O sea, qué asco. O sea, qué puto asco. Es que es literalmente el evento de la defensa de Israel es la antesala a la absoluta calamidad internacional que se va a venir sobre Occidente. Use its influence with this organization so that Hamas permanently ends its campaign of genocidal terror and releases the hostages. Madam President, members of the court, the hostilities between Israel and Hamas have exacted a terrible toll on both Israelis and Palestinians. But any genuine effort to understand the cause of this toll must take account of the horrendous reality created by Hamas within the Gaza Strip. When Israel withdrew all its soldiers and civilians from Gaza in 2005, it left a coastal area with the potential to become a political and economic success story. Hamas's violent takeover in 2007 changed all that. Over the past 16 years of its rule, Hamas has smuggled countless weapons into Gaza and has diverted billions in international aid, not to build schools, hospitals, or shelters to protect its population from the dangers of the attacks it launched against Israel over many years, but rather to turn massive swaths of the civilian infrastructure into perhaps the most sophisticated terrorist stronghold in the history of urban warfare. Remarkably, counsel for the applicant described the suffering in Gaza as unparalleled and unprecedented, as if they are unaware of the utter devastation wrought in wars that have raged just in recent years around the world. Sadly, the civilian suffering in warfare. ¿Qué? ¿Qué? Se está diciendo... Han dicho que que lo que está ocurriendo en Gaza no tiene precedentes y es lamentable y están ignorando todas las guerras que ha habido. Esto no es una guerra, mi hermanito. ¿Qué guerra? ¿Qué guerra? ¡No hay guerra! O sea, literalmente estás bombardeando una población. Has estado bombardeando durante un mes una población que no ha respondido. Has matado civiles a miles. Has entrado con tanques súper sofisticados contra gente que tiene RPGs. ¿Qué guerra? O sea, es una guerra por lo mínimo. Porque hay dos partes que se pelean entre ellas. Pero, o sea, si hablamos de legitimidad, o sea, claramente es imprecedente. O sea, que el 80% de la población de un lugar cuyos recursos dependen de ti se muera de hambre es bastante imprecedente. What is actually unparalleled and unprecedented is the degree to which Hamas has entrenched itself within the civilian population and made Palestinian civilian suffering an integral part of its strategy. Hamas has systematically and unlawfully embedded its military operations, militants and assets throughout Gaza, within and beneath densely populated civilian areas. ¿Y eso qué justifica, mi hermano en Dios? Si Hamas ha hecho eso, ¿a ti qué te justifica matar a todo el mundo? No puedes matar a 2 millones de personas porque Hamas ha desarrollado una red de túneles y de alianza con la población. Eso no tiene sentido. No hay ningún argumento para poder cometer un genocidio a gran escala. Simplemente porque... Es que no tiene sentido. O sea, una persona con una moral relativamente normal diría... A ver,
Una cosa es que te ataquen y otra cosa es matar a 2 millones de personas. No puedes hacer eso. It has built an extensive warren of underground tunnels for its leaders and fighters, several hundred miles in length, throughout the Strip, with thousands of access points and terrorist hubs located in homes, mosques, UN facilities, schools, and perhaps most shockingly, hospitals. This is not an occasional tactic. It is an integrated, pre-planned, extensive and abhorrent method of warfare, purposely and methodically murdering civilians, firing rockets indiscriminately, systematically using civilians, sensitive sites and civilian objects as shields, stealing and hoarding humanitarian supplies, allowing those under its control to suffer so that it can fuel its fighters and terrorist campaign. The appalling suffering of civilians, both Israeli and Palestinian, is first and foremost the result of this despicable strategy. The horrible cost of Hamas not only failing to protect its civilians, but actively sacrificing them. O sea, permito el apoyo a los palestinos. La promoción del terrorismo no, chaval. For its own una cosa es una cosa y otra cosa es otra cosa. Propaganda and military benefit. And if Hamas abandons this strategy, releases the hostages, lays down its arms, the hostilities and suffering would end. Madam President, members of the court, there are many distortions in the applicant's submission to the court, but as shall be demonstrated by counsel, there is one that overshadows them all. In the applicant's telling, it is almost as if there is no intensive armed conflict taking place between two parties at all. No grave threat to Israel and its citizens, only an Israeli assault on Gaza. The court is told of widespread damage to buildings, but it is not told, for example, how many thousands of those buildings were destroyed because they were booby-trapped by Hamas. How many became legitimate targets because of the strategy of using civilian objects and protected... Es que no has presentado pruebas. O sea, ¿cómo voy a saber si un edificio lo has bombardeado porque era una trampa si no presentas pruebas? Nunca. Si tus pruebas son audios de gente diciendo que matan y son asesinos y ya. ...sites for military purposes. O sea, literalmente, claro, o sea, han muerto los putos investigadores. How many buildings were struck by over 2,000 indiscriminate terrorist rockets that misfired and landed in Gaza itself? The court is told of over 23,000 casualties, as the applicant repeats, as many have, unverified statistics provided by Hamas itself, hardly a reliable source. Every civilian casualty in this conflict is a human tragedy that demands our compassion. But the court is not told how many thousands of casualties are in fact militants. How many were killed by Hamas fire? How many were civilians taking direct part in hostilities? Pues a ver, se han muerto 23.000 personas y la mayoría son mujeres y niños, pues muchos militares no había, la verdad. And just how many are the result of legitimate and proportionate use of force against military targets, even if tragic? And the court is also told of the dire humanitarian situation in Gaza. But it is not told of Hamas's practice of stealing and hoarding aid. It is not told of the extensive Israeli efforts to mitigate civilian harm, of the humanitarian initiatives being undertaken to enable the flow of supplies and provide medical attention to the wounded. The applicant purports to describe the reality in Gaza, but it is as if Hamas and its total contempt for civilian life just do not exist as a direct cause of that reality. Hamas is widely estimated to have over 30,000 fighters and is known to bring minors no older than 15 or 16 into its ranks. They are coming for us. But in South Africa's telling, they have all but disappeared. There are no explosives in mosques and schools and children's bedrooms, no ambulances used to transport fighters, no tunnels and terrorist hubs under sensitive sites, no fighters dressed as civilians, no commandeering of aid trucks, no firing from civilian homes, UN facilities, and even safe zones. There is only Israel acting in Gaza. The applicant is essentially asking the court to substitute the lens of armed conflict between a state and a lawless terrorist organization with the lens of a so-called genocide of a state against a civilian population. But it is not offering the court a lens. It is offering it a blindfold. Madam President, members of the court, the nightmarish environment created by Hamas has been concealed by the applicant, but it is the environment in which Israel is compelled to operate.
Israel is committed, as it must be, to comply with the law, but it does so in the face of Hamas's utter contempt for the law. It is committed, as it must be, to demonstrate humanity, but it does so in the face of Hamas's utter inhumanity. As will be presented by Council, these commitments are a matter of express government policy, military directives and procedures. They are also an expression of Israel's... O sea, si verdaderamente Israel gana esto... O sea, si Israel gana lo de... Es que me parecería tan terrible. O sea, no tendría... core values. And as shall also be shown, they are matched by genuine measures on the ground to mitigate civilian... Sí, claro que este tipo de gente y en general suelen tener guías. ...harm under the unprecedented and excruciating conditions of warfare created by Hamas. It is plainly inconceivable, under the terms set by this very court, that a state conducting itself in this way, in these circumstances, may be said to be engaged in genocide, not even prima facie. The key component of genocide, the intention to destroy a people in whole or in part, is totally lacking. What Israel seeks by operating in Gaza is not to destroy a people, but to protect a people, its people, who are under attack on multiple fronts, and to do so in accordance with the law, even as it faces a heartless enemy determined to use that very commitment against it. As will be detailed by Council, Israel's lawful aims in Gaza have been clearly and repeatedly articulated by its Prime Minister, its Defense Minister, and all members of the War Cabinet. As the Prime Minister reiterated yet again this week, Israel is fighting Hamas terrorists, not the civilian population. Israel aims to ensure that Gaza can never again be used as a launch pad for terrorism. As the Prime Minister reaffirms, Israel seeks neither to permanently occupy Gaza or to displace its civilian population. It wants to create a better future for Israelis and Palestinians alike, where both can live in peace, thrive and prosper, and where the Palestinian people have all the power to govern themselves, but not the capacity to threaten Israel. If there is a threat to that vision, if there is a humanitarian threat to the Palestinian civilians of Gaza, it stems primarily from the fact that they have lived under the control of a genocidal terrorist organization that has total disregard for their life and well-being. That organization, Hamas, and its sponsors seek to deny Israel, Palestinians, and Arab states across the region the ability to advance a common future of peace, coexistence, security, and prosperity. Israel is in a war of defense against Hamas, not against the Palestinian people, to ensure that they do not succeed. In these circumstances, there can hardly be a charge more false and more malevolent than the allegation against Israel of genocide. The applicant has regrettably engaged in a transparent attempt to abuse the Convention's compulsory jurisdiction mechanism, and in particular, the provisional measures phase of proceedings, to bring under the purview of the Court matters over which, in truth, it lacks jurisdiction. Madam President, members of the Court, the Genocide Convention was a solemn promise made to the Jewish people and to all peoples of never again. The applicant, in effect, invites the Court to betray that promise. If the term genocide can be so diminished in the way that it advocates, if provisional measures can be triggered in the way that it suggests, the Convention becomes an aggressor's charter. It will reward, indeed encourage, the terrorists who hide behind civilians at the expense of the states seeking to defend against them. To maintain the integrity of the Genocide Convention, to maintain its promise, and the Court's own role as its guardian, it is respectfully submitted that the application and request should be dismissed for what they are, a libel, designed to deny Israel the right to defend itself according to the law from the unprecedented terrorist onslaught it continues to face, and to free the 136 hostages Hamas still holds. Terrible. O sea, para liberar 136 rehenes te cargas a 100.000 personas. Es increíble. O sea, literalmente, tipo, no hay defensa. O sea, su defensa es la carta de la víctima y ya está. O sea, y de una víctima que más es como, yo soy la víctima, y has literalmente matado 20 y pico mil personas, destruido, has hecho que el 80% de la población se mueva
Es increíble, o sea, no tiene sentido. Felipe ha dicho algo del tema. Felipe ha dicho que paz y que tratado de Oslo, como lo ha dicho todo el mundo. Literalmente no hay otra. La versión de Occidente sobre este tema es: haya paz, que vivan los palestinos y los israelíes, que cada uno en su cacho de tierra. Si es Israel quien no quiere eso. Y además, esto no lo había leído. Los FDI se preparan para lanzar un ataque masivo para apoderarse de la frontera de Gaza con Egipto. La operación de las FDI probablemente implicaría retirar a funcionarios palestinos de un punto de cruce clave y estacionar fuerzas israelíes. Probablemente implicaría retirar funcionarios y estacionar fuerzas israelíes a lo largo de una extensión de tierra desde la esquina sureste de Gaza que colinda con Israel y Egipto hacia el Mediterráneo. Cualquier ataque en la zona políticamente sensible en Rafah y el corredor de Filadelfia sería muy cargado porque limita con Egipto y tiene implicaciones diplomáticas. Me cago en Dios. Palestina quiere la resolución de la ONU. Literalmente hay una parte de Palestina que ya se rige bajo la resolución de la ONU, que es Cisjordania. Donde vive la mitad de la puta población de Palestina. O sea que sí, literalmente sí. ¿Sabes cuál es la zona de Palestina que no apoya la resolución de la ONU? La que fue financiada por el gobierno de Israel a un grupo que estaba en contra de la resolución de Oslo. Qué curioso, ¿no? Qué curioso que la parte en la que los grupos, precisamente con la OLP, estén a favor de una solución de doble Estado, pero el gobierno de Israel no quiere una solución de doble Estado, ¿no? ¿De Oslo? Sí. No puc més, tío, no puc més. I wish to God. En fin, eso ha sido básicamente la alegación. Veremos. Os iré informando de lo que vaya saliendo. Seguramente tarden un tiempo en sacar una resolución y pues eso.